Республикон бирӕпрофилон медицинон центры инфекцион хайады сырх зонӕйы коронавирусӕй рынчынты нымӕц ныридӕгӕн у 65 адӕймаджы. Уыдонӕй 10 пациентӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ сты уӕззау уавӕры, банысан кодта республикон медицинон бирӕпрофилон центры директоры хӕдивӕг Быценты Индира. Реанимацион блокы та ис ӕртӕ рынчыны. Хъыгагӕн, ацы бонты коронавирусы инфекцийӕ фӕзиан иу адӕймаг, 67-аздзыд. Банысан ма ӕрцыд, рынчынты нымӕц къаддӕр кӕй нӕ кӕны, фӕлӕ фылдӕр. За последнюю неделю, буквально 2-3 дня, резко возросла госпитализация в 2-3 раза. Вчера у нас было порядка 9 поступлений, позавчера 7, и вот на 15.00 уже 6 поступлений. Это говорит о том, что, к сожалению, у нас в республике циркулирует не только омикрон, который, как вы знаете, амбулаторное лечение, да, подвергается и хорошо лечится амбулаторно, но я думаю, что и другие штаммы циркулируют, они остались, и дельта-штамм, который вызывает поражение легких, от чего и возникает двусторонняя вирусная пневмония. Дохтыртӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй дарой маскӕтӕ, рынчынты нымӕц та уымӕн фылдӕр кӕны ӕмӕ хӕст нӕ цӕуынц цӕрджыты рдыгӕй карантины домӕнтӕ. Афтӕ ма ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, ӕмӕ адӕймагӕн гриппы симптомтӕ куы фӕзына, уӕд ӕвӕстиатӕй бахата поликлиникӕмӕ. Афтӕ ма уымӕй размӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министрад куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ ног къуырийӕ организацигонд ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд бригадӕтӕ. Йе сконды уыдзысты дохтыр ӕмӕ медицинон хо. Уыдон пациенттӕм цӕудзысты хӕдзӕрттӕм, бӕрӕг кӕндзысты рынчынты ӕнӕниздзинад сӕхи куыд хатынц, уый. Хъӕуы сӕм ӕрмӕстдӕр телефоны ӕрбадзурын. По информации Минздрава, с понедельника у нас организованы бригады, которые будут по всем абсолютно вызовам ездить по домам, смотреть больных, отбирать анализы и ПЦР, и кровь, это и общий анализ крови, и коагулограмма, и кому нужно биохимические анализы, соответственно, назначать лечение, и с ними будет набор препаратов, которые мы можем сейчас себе позволить давать пациентам бесплатно. В основном это разжижающие препараты и снижающие температуру. Къуырийы дӕргъы рынчындонӕй сӕ хӕдзӕрттӕм афӕдз ӕрцыдысты 12 пациенты, кӕцытӕ сынӕниз сты. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.